Mega fajny quiz o Roblox. 1. W którym roku wyszedł Roblox? A. 2004. B. 2006. C. 2008. Odo P. B. 2. Jak nazywa się waluta w Roblox? A. Coins. B. Robux. C. Gems. Odo P. B. 3. Kto stworzył Roblox? A. David Baszucki. B. Elon Musk. C. Bill Gates. Od A. 4. Gra z adoptowaniem zwierząt? A. Brookhaven. B. Adopt Me. C. Piggy. Odo P. B. 5. Gra z 100 drzwiami w hotelu? A. Doors. B. Mimic. C. Evade. Od A. Si w Blox Fruits owoce dają? A. Supermoce. B. Pieniądze. C. Zwierzęta. Od A. Siemba, jak nazywał się tryb bez konta? A. Guest. B. Visitor. C. Player. Od A. 8. Jak nazywa się klasyczny awatar z włosami jak boczek? A. Bacon hair. B. Noob. C. Builder. Od A.